agsúla bans leis na himhreacha sa Gaeilge. Ní úsáideann tú na formacha céanna agus tú a cúra rudaí mar hampla, agus a úsáideann tú agus tú a cúra daoine. Ranamid na rialacha sin inis de réir chéile. Cé go mbíonn anamachil san olra in ní imhreacha sa bhéarla, ní bhíonn se ála sa Gaeilge. Úsáideann tú uimhir uatha an anamachil agus tú a cúra rudaí sa Gaeilge. Seo híos na rialacha eile a chasú chur a bhaim is tú a cúra rudaí. Cuireann tú séimhú chonsin seachas D, S agus T in ní éan. Ní gá arú bit a dhéine ghotaí. Éan thar amháin. Éan óstán amháin. Cuireann tú séimhú chonsin agus ní dhéanann tú arú bit ghotaí in ní rá, trí, ceithre, cúig agus sé. Rá thar, trí óstán. Ceithre thiúpa, cúig dheoch, sé uorscéil. Cuireann tú orú chonsin agus ghotaí in ní 7, 8, 9 agus 10. 7 go laiste, 8 noras, 9 naoiche, 10 níoratas. Tuair faoi deara go neartar a 2 agus a 4 go dtí go gurtar anamachil leo, an sin áiríonn 2 go 2 agus áiríonn 4 go 4. Ní féidir orú a chud ribh S sa chóra. 8 siúpa. Ní dhéanann tú éon áireamh anamachil nuair a leanann uimhir mar fiche, céad, míle, milliún, etc. atá inrionsa a dé. Fiche busca, tríocha íche, céad teach, na céadta caiithir. Dínamid cleachta beganis na rialacha seo. Áirí na hanamachil máscá. Ceithre mód is siomra colata, ceithre thiomra colata. Cúig mód a úl, cúig úl. 7 mód a agrán, 7 nagrán. 8 mód a cearc, 8 gearc. Rá mód a picturlan, rá ficturlan. 9 mód a teach, 9 teach. 3 mód a post, 3 fost. 6 mód a ábhar, 6 ábhar. 10 mód a bábhard, 10 mabhard. 5 mód a busca, 5 uasca.